дебир. Сахаларга дебир день. Сулга готанын холод илиге тутарбар. Кумардан, оңойтын кумискенен дебирнен сапсынабыт. Сахалыт аңыстақ жын курдыргар илинерлер. Терге сахалуа соқта. Кунуна 5-8 утын болар. Дебир итағал төрі терілі. Бұғағантын кумискер ұрастыр арметшылыр аналла. Алғышыт тутар дебира ұспаң ұғыла. Жораннақ үрін болар. Жаға құлағантын кербетін ден. Жаңын аттығар дебері ұйылыр әбет. Кәлінгі кәмге сапсығы ден вер құрдық сөрілкетер дебердер өйде бітті.